Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, hindi ibasa ti Salmo 147, versikulo 3. Dagiti naupay, paragsakan na, kat bedbedan na, dagiti sugat da. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Kasla siyak matente excited. Iti umadanin na pa nagkasaryo ka ni Joshua. Apay mat. Siyempre, siyak ti bridesmaid. Iso nga excited ak launay. Kasla kayat ko aguyudan ti aldaw no mabalin la ko ma. Agpadpada kayo kin ni Joshua. Kastamot ti kunana kanya. Amam gayam, umapapalakkan ka. Taapay manan. Kuma, makabiro kakmat itikas ka ni Joshua na singpet. Nagwapo. Kan, ay ayatin nakaunay. Ay nagayam. Di ka madanagan. Makabiro kan tumot. Sapay lang kumaagayam, tapumay suday taan ako na. Agyaman iti panang itulod mo kanya kan. Awan na nyaman nahan. Sana ko na sumrek iti balayo ha. Tapno makainana ka na dagos. Amok na nabanog ka iti trabahon. Uray si ka. Amok mo't anabanog ka. Ngam, agpilit kamat ngamin amang itulod kanya. Wena, takayat ko safe ka makaawid. Kabailak mo't di bagi kan. Basta no niya timbagak, iso ti masurod. Okay? Si kaman langan ti makam mo. Saan mo't lang agtal na ti panunod ko? No saan ka maitulod? Maalawanan. O sige nga rod ha. Agan-anad kay ti panagawid mo. Wen, agan anadak para kan kaan. I love you. I love you too. Kumusta ti trabaho manak ko? Okay lang matnanang. Makabanog. Mala aginanak apay nga road. Mangan tanton apaman ang makainanaka. Sige nanang, umunagak pa iti kwartong tagpalasak. Intulod na kakadin ni Joshua. Wala nang, agpilit mat ngamin amang itulod kanyak. Ay, inton umayan abulan ti kasaryo. Ngamsaan kayo pa'y anagliv kadagiti trabaho yo. Agliv kami iti makalawas nanang. Nasaya at nga rod anak ko, tapno makasagana kayo nga husto, ken makainan na kayo met para iti umadanin a panagkalay sayo. Han, oray saan nakon nga umay sukunan inton malam, amok ama ditirik nam. Agtumarak lang iti agas ko. Agimbaga kon. Saan kumaan natangken ti unom, oray itanaang atong palan nakmet. Sige man langan. Ang awagan nak no nakaawid kan. Wen, di na ka di pa kadanagan. No saan ko ang mauray ti awag mo? Awagan ka matlang. Wen, Han. Okay nga rodan. Hello, Han. Itay pa yung urayak ti awag mo. Saan ka kadipay nakaawid? Marigata nakmet nga rod nga agpara iti taksi. Nagaduma nga min na tao. Apay nga rod adinak pa ilang inawagan. Tasukunan ka. Okay, aklaang, Han. Aginanakakit di. Urayan nak, tasukunan kan. Ngam, amangan no kumaro laang tirikrik na Okay akon. Nagtumarak iti agas ko. Basta di ka pumampanaw iti ayan mo. Sukunan ka. O sige nga rod. Apay nga ta. Awan mata ni Joshua. Itay pa'y nga imawag kanyak. Ngam aging gayta. Awan pa'y lang. Ay. Ni. Number mo tiyang dito mo awag. Ay, sungbatak. Hello? Sino dito eh? Anya? Hospital? Apay, anya tinapasama kini Joshua. Sige. Sige, sir. Umayak ka dagos di na itamat lang.
Apay ang pinanawan nagmatan, Joshua. Apay nga na nagpilit ka pa'y lang amang sukon kanya. Kasano akpaitan. Kasanon ti umada niya kasarta. Patib karam kumati pa kinakam mo anak ko. Amo ka narigat daytoy ang mapaspasaram. Ngamnas kan ngagbalin ka natibkar. Nagsakit. Kasla kaya't kumatan ti matay. Awanan sar-sarbit ibang ko. Tanapukaw kumatan ti lalaki ngay ayat. Saan ka ko mga agsaw iti kastanak ko? Adaak pa'y dito'y amang ipatpatagkan ka. Diyak amo, no kasano ang maawat ko dahito yan ang pasamang kini Joshua. Nagsakit. Nakasaksakit. Gusto daytan gayam. Apay ang nagbalin kamutin amang nginom. Gaputawanan, serbit ibang ko. Gayam. Ay, sana mabalin ang dadaulam latan tibiyag mo, Mara. Pangaasim. Ag-move on kan. Diyan ka mo no kasano mapasamak date na. Diyan ka mo no kasano ngayon. Awan ko tinalaos sa panagladladingit ko. Gayam, saan pa ka ni busanan tilubong? Panunutom laangan ang naragsakan ni Joshua. No sa di naman ti ayan na ita. Bagpaygan ko na, tanaragsakan. Din to tasyak ng bati na katagladladingit. Kasta talaga ti biyag, gayam. Anya nga rod. Ada umon una, ada maud-uti ako na ada. Napay ang maudiak pa lang. Siyak lang umantem mo na. Tapno jak marik-rik na ti panagliday. Ay, makapakintay mo't dita nga ibagbagam. Bartak mo laang data. Agpaiso ti bagbagak, friend. Saan ko bartak lang daytoy? Ala, agawit ang harudon. Jak pa'y kayat ti agawit. Jak amo, no anya ti aramidak kan ka, Mara. Imbag man ta saan ka arimwaran ako. Kay kayat ko pa'y adito'y kan balay nga agin inom tamabantayan ka. Nanang, amuyo ka din o anyang aldaw ita. Ha? Wan ngagpaiso. Ita ko mati aldaw ti kalay sayo kini Joshua. Nagsauro tayo dyan, Joshua. Gapo tayong bati na kamalmalday. Anak, saan namut ang nagayatan ti kasyay anapasamak? Nusan ko man nagpilit namang sukon kanyak. Saan ko man napasamak ti kasyay kan ko na. Anak, isuti na ituding agasat na. Pangaasim ta ilawlawam kumati panunot mo. Kat awat mo tinapasamak kini Joshua. Diyan mo, no anya ti rumbang aramidat, nanang. Naglaka anak ko. Isardeng mo ti aginom. Sumrak ka manan iti trabahom. Sursurwam alipatan ni Joshua, tasabalin alubong ti ayan na. Sika, si bibiyag kapay, adupay ti mabalin ang mapasamak iti biyag mo. Ubing kapay, anak ko.
Nadamdam ako nga gawin. Bakit ko ba iti magna. Palpasan na agawid akon. Itatial daw ngay papatay ni Joshua. May sa taon gayaman. Sipod na pukaw ko. Hoy, miss! Nuag pa kamatay ka. Saan ka amang iramraman? Ah? Gasan na nga mo makakayat kunti matay, ha? Apay anak kapating nga ka iti kalsada. Nuag bartek ka, diya ka ba alam laeng? Bimabaiyan ka. Nga magwalang-walang ka iti kalsada anabartek. Katrabi pa yan. Anya ko matipipiyang mo, ha? Agawid ka kit din. Tama nga noon niya pa iti mapasamakan ka. Saan ang pa'y nga gawid? Ngamom ka din, apay. Namom ka din, anya di mapaspasamak kanya ka. Apay, anya nga min ti mapaspasamakan ka. Ito ti death anniversary ti nobyo. Natahi di umadanin ti kasarme. Sa dino ti ayan ko. Sino ka? Siyak ni Mario. Kabsatnak ni Manong Liam. Sino aliyam? Di mo am-am mo ni Manong ko? Kat no inyawid na ka dito balay idirabi ita na barbartak ka. Oh, anya, malagip mo ka din? Uwan. Sika ka diti kadwak anaturog diti kwarto. Uwan manang. Apay ka di? Awan. Agyaman na kiti amin na. Sige, agawid akon. Mga nuur-urayan na kun ni nanang ko. Urayin biit ni Manong ko Agdigdigos ngamin. Saanan anaskan nga itulod na. Kabailak ti agawid asisyak laang. Saan ko maanatang kan ti ulom? Noan niya't imbagak, iso ti masurot. Kasla ni Joshua magsasawa. Tapay, itian niya aga po nga itulod na. Saan nak matakaayan-ayan? Tapno masigurado ka makaawid ka anasayaat. Kanawanda ka sa mapasamakan ka. Apay concern ka, kat saan nak matngamam mo, ha? At dadagiti nakakita nga inlugan kay tilugan ko. Kan mabalin ang makita pa iti CCTV. No adada ka sa mapasamakan ka. Siyak ti mapabasol. Iso apang asim. Saan kuma anatang kan ti ulom? Noon yaman ti problema. Saan mo kuma nga idalan iti inom? Kasanon, no adada ka sa mapasamakan ka. Kastala ang ti maibagam. Gapot na saan mo nga amunoan niya tinapasama kanya. Saan ka diyan na ibagam kanyak iti rabi? Naibagak ko na. Wen, apay, nalipata mo na nagistorya ka kanya? Kasanumat ngamin, pero may abartak mo. Ay niya tinistorya. Death anniversary tinatay anubyo. Pasensya ka na kuman. Diyak ka mo nagistorya gayam. Saan na nasaya at day tang ugali ti may sa babae? Kasanon, no dadakas ang mapasamakan ka. Makaamunitan. No aginom ka, saan ka nga agmay sa? Masapul nga dakatwang. No ibagak asika timang kadwa kanya. Umanugot ka kadi. Saan nga gininom? Uray kadwain naklang. Saan ka nga aginom? Itad mo kanyak TCP number mo. Tano aginumak, agpakadwakan ka. Nasaysayaat, no ikatamon te panagin inom mo. Kinunamlaang itay, ano aginumak, masapul nga dakadwak. Wen, ngam nasaysayaat, no ikatamon te panagin inom mo. Ay na, imbaglakit din ta nakaawid ka, anak ko.
Agyaman akan ka, sir. Iti panang itulod mo iti anak ko. Awan ang yaman na, nana. Bagbagan niyo ti anak yo, nana. Sapay ada itsura na. Amang anoon niya pa'y ti mapasamakan kwa na. Nukas talaang ter aramiden na. Kanayon kumat abagbagaan, sir. Ngam sa anak adengdenggan. Nanang, da kayon ti makaamu kiniliyam. Kayat kun tagina na. Sumrakak pa iti kwarto. Sige, Liam. Agyaman akman na. Gapo iti panang itulod mo kanya. Sige. Katsapay la kuma. Taisardang munti pa naging inom mo. Ala, sumrak ka na ko. Tagtungtong kami pa'y kini Sir Liam. Apay anak ka umay ka, Manang Mara? Saan nakasungsungbatan ni Liam? Adda ka di? Adda, ang maggurgurigur ngamin. Ha? Apay? Diya ka mo, Manang. Adamat klasik ita. Ibagang agab sentak, tap na adda kadwa na. Ang di namat kayat. Kabalan na kanumit ag may maysa. Sige, oray sumrak ka. Kasyak ti mang kadwakan ko na. Agyaman na kanod, Manang, ha? Sa dino ti ayan na. Ada iti kwarto na. Sige nga rod, tama panak iti ayan na. Nay, anya ti araramidam dito eh. Imayak, ta saan mo asungsungbatan dagiti awag ko. Ngam na ko natikabsat mo nga agurigor ka kano. Imbag man. Tasaan ka anapan naginom amay maysam. Umay ka nga rod kumaayaban, takadwaan na. Kas makitam ba't. Sa anak ang mabalin na sumurot kan ka. O di kadwaan ka pa'y laang. Siguro, mabalin ko mati aginom dito eh. Mara. Mabalin ka di nga ikatamon ti panagin inom mo. Apay mat. Amo, ma. Napintas ka. Kat ado pa'y tinapintas ang mabalin ang mapasamak itibiyag mo. Nulakit di, tay katam ti panagin inom mo. Kas kumaitian niya. No ikatam ti panagin inom mo. Ado pa'y ti maamam mo ang mabalin ang mangayat kan ka. Itikas iti panagayat day di Joshua. Wano nalablabas pa'y. Ngam iti panagayat day di Joshua. Badlaw ko ang manumutan nga aldaw asaan ka nga agin inuman ako. Gapot ang panagkunak, nanang. Naskan alipatak ko ni Joshua. Ay na, agyaman na kanak ko. Tama ibagam itanti kasta. Nabayag nga inururay ko ti panangisardeng mon nga aginom. Adda ka di makagapo, no apay akayat mon alipatan ni Joshua. Kayat ko nga ikan iti tsansa ni Liam, nanang. Nagharom ka din kun ka. Kaano lang ang anagpudno kanyak, nanang. Kat panagkunak. Adamutan mariknak apanagayat kan kwa na. Agyamanak, tadengdenggan ti Diyos dagiti kararak ko, anak ko. Ama kabirok ka iti kasukat day di Joshua, di tapuso mo. Iti anyaman apanubok a sumangbay, nasken nga agbalintayo a natibkar. Kat di tay liplipatan ti Dios, nga ishuma ti makibalaet iti anyaman a pagteng iti biag tayo. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay a pakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panagtarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.